So, meine Damen und Herren, ich begrüße Sie ganz herzlich zur heutigen Vorlesung. Die heutige Vorlesung ist eine Vorlesung in der Kieler Woche. In der Kieler Woche gibt es immer Besonderheiten und die heutige Vorlesung ist zweigeteilt. Wir werden also in der zweiten Hälfte der Vorlesung dann auch mit der Störung der Geschäftsgrundlage weitermachen. Wir haben aber im ersten Teil der Vorlesung, in den ersten ungefähr 45 Minuten, einen Gast der Kieler Woche bei uns. Sie wissen vielleicht, dass ich seit etlichen Jahren schon eine enge Zusammenarbeit mit Kolumbien habe. Und im Rahmen dieser Zusammenarbeit habe ich eine ganze Reihe von kolumbianischen Wissenschaftlern kennengelernt, unter anderem John Jairo Morales Alzate, Professor an der Universidad La Gran Colombia und einer sehr angesehenen Universität in Bogotá, der Hauptstadt des Landes. Und damit Sie eine Vorstellung haben von Kolumbien, das ja in Deutschland jetzt nicht unbedingt im Fokus in der Regel steht, von meiner Seite eine ganz kurze Einführung, kurzer Überblick über Kolumbien, ja, die wichtigsten Daten zu Kolumbien. Kolumbien ist eine Präsidialrepublik und vielleicht haben Sie das in den Medien mitbekommen. Am letzten Wochenende gab es eine Präsidentschaftswahl, da wird Herr Morales Alzate auch kurz in seinem Vortrag darauf eingehen. Kolumbien hat eine Größe von über 1 Million Quadratkilometern, ein sehr großes Land. Die wesentlichen Siedlungsgebiete konzentrieren sich aber in der Andenregion und an der Karibikküste. Weite Teile Kolumbiens sind sehr dünn besiedelt und, wenn man so will, naturbelassen. Es gibt dort eine unglaubliche Vielfalt an Flora und Fauna, allein deswegen schon ein Besuch wert. Wie gesagt, eine präsidentielle Demokratie, das heißt, es gibt einen Präsidenten mit recht weitreichenden Befugnissen, aber natürlich auch ein Parlament, das den Präsidenten kontrolliert. Der bisherige Präsident war Iván Duque und ab August wird es der am Sonntag gewählte Präsident Gustavo Petro sein. Das wird also ja durchaus einen tiefen Einschnitt bedeuten. Herr Morales Alzate wird dazu noch etwas sagen. Kolumbien hat, was viele nicht wissen, 50 Millionen Einwohner, ist damit nach der Einwohnerzahl das zweitgrößte spanischsprachige Land der Erde, wenn man die USA, die noch mehr als 50 Millionen spanische Muttersprachler haben, mal außen vor lässt. Das größte Land ist Mexiko mit über 100 Millionen, und dann kommt aber direkt danach schon und vor Spanien Kolumbien. Die Währung ist der kolumbianische Peso, der jetzt nach der Präsidentschaftswahl schon eingebrochen ist. Das heißt also nichts Gutes. Die Amtssprache Spanisch. Kolumbien ist schon seit 1810 unabhängig, von Spanien anerkannt, frühere Kolonialmacht 1819. Die Hauptstadt und größte Stadt des Landes ist Bogotá. Da kommt auch Herr Morales Alzate her. Eine ganz beeindruckende Metropole, riesig groß, und Sie sehen das an der Einwohnerzahl, mehr Einwohner als ganz Schleswig-Holstein und Hamburg zusammen. Mehr als Norwegen, ungefähr so viel wie Schweden, so könnte man das sagen. Ja, es gibt ein historisches Zentrum, das ganz hübsch ist und auch natürlich Hauptstadt für Kunst und Kultur und Wirtschaft. Wirtschaftshauptstadt, da kann man sich streiten, das ist wohl eher Medellin. In Medellin gibt es eine recht starke Wirtschaft. Medellin, 3 Millionen Einwohner. Sie kennen Medellin vermutlich eher so im Kontext mit Drogenkartellen, die es auch tatsächlich gibt, aber die jetzt nicht mehr so sehr in Medellin sich betätigen, sondern die eher auf dem Lande, in den Urwäldern sind, die schwer zugänglich sind. Dort gibt es immer noch Coca-Plantagen, Koksfabriken, Kokainfabriken. Das gibt es also durchaus noch, aber weniger in den großen Städten, sondern eher dann auf dem Land. Ja, zur Geschichte. Es gibt natürlich eine präkolumbianische Geschichte, eine indianische Geschichte. Daraus gibt es noch Kulturschätze aus der damaligen Zeit, etwa das Goldmuseum in Bogotá, wo Gold aus der damaligen Zeit, Goldartefakte aus der damaligen Zeit ausgestellt werden. Vieles haben allerdings die spanischen Eroberer eingeschmolzen und nach Spanien verbracht, aber einiges an Gold ist durchaus noch vorhanden. Ja, die Wirtschaft hat sich in den letzten, sagen wir, 10 Jahren mit Ausnahme des Einschnitts bei Corona sehr gut entwickelt. Eine der am schnellsten wachsenden Wirtschaften der Welt und vor allen Dingen auch der Region. Und auch nach Corona war das eine doch sehr schnelle Erholung mit zweistelligen Wachstumsraten, wie man sie hier in Europa seit langem schon nicht mehr kennt.
Ja, zur Geografie noch. Sie sehen also dieses braun gefärbte in der Mitte. Das ist sozusagen das Hauptsiedlungsgebiet. Da befinden sich die allermeisten großen Städte. Dann noch zwei große Städte an der Karibikküste ganz im Norden. Also Kolumbien hat weite Teile der Karibikküste mit auch schönen Stränden durchaus. Da gibt es die Stadt Cartagena, die viertgrößte, und Barranquilla, die drittgrößte des Landes, wenn ich das richtig sehe, oder viert und fünft, bin ich jetzt nicht ganz sicher. Und aus Barranquilla kommt Shakira her, die da aber nicht mehr wohnt, sondern die wohnt in Barcelona. Und Sie wissen, sie hat sich jetzt von, wie heißt der, Piqué, glaube ich, getrennt. Aber sie ist Kolumbianerin, sie kommt also aus der Stadt Barranquilla. Ja, Herrn Morales Alzate kenne ich schon seit meinem ersten Besuch in Kolumbien. Er war damals Dekan der Universidad Santo Tomás, eine private Universität in Bogotá, und ist inzwischen an der Universidad La Gran Colombia, ebenfalls eine private Universität in Bogotá. Und er wird jetzt seinen Vortrag halten in der ersten Hälfte der Vorlesung. Sie haben danach auch natürlich Gelegenheit, Fragen zu stellen. Und in der zweiten Hälfte der Vorlesung machen wir dann mit unserer Vorlesung Schuldrecht AT weiter. Ja, damit übergebe ich an Herrn Morales Alzate. Ich kann noch erwähnen, er hat in Deutschland in Konstanz LLM gemacht, was es hier auch in Kiel gibt, aber er hat damals in Konstanz seinen LLM, Lego Magister, gemacht und wird uns jetzt vortragen und auf Spanisch. Ich werde das aber übersetzen. Sí. Aquí directamente el micrófono. Cambiamos el micrófono. ¿Listo? Un saludo muy especial a la comunidad académica de la Universidad de Kiel, señor profesor Michael Stoiber, profesor Heinrich, decano de la Facultad de Derecho, a la presidenta y vicepresidenta profesora Fulda y profesora Matza Luck de la Universidad de Kiel, señores estudiantes, invitados a esta conferencia. Para mí es un honor estar en esta aula máxima de la Universidad de Kiel, una de las universidades más conocidas en Colombia por su trayectoria y por su historia en el derecho. Vamos entonces inicialmente a hacer un agradecimiento al profesor Stoiber por la cooperación que se hace entre la Universidad de la Gran Colombia y esta universidad. El señor rector de la institución, el profesor Marco Tulio Calderón, y la decana, la profesora Ligia González Chávez, al igual que el director del área de Derecho Civil y Comercial, envían un saludo muy especial a usted y a los profesores y a los estudiantes que hoy por hoy nos acompañan en esta conferencia. Herr Morales begrüßt Sie alle, begrüßt den Dekan unserer Fakultät, Herrn Heinrich, die Vizepräsidentin, Frau Matz-Lück, und auch den Dekan seiner Heimatuniversität La Gran Colombia. Und es ist für ihn eine große Freude und Ehre, heute uns vorzutragen. El tema que vamos a presentar es un tema que hoy por hoy es de suma importancia. En días pasados Colombia tuvo una elección de presidente y un cambio en la estructura política y en la visión que se va a tener sobre la sociedad y el Estado. Ese va a ser uno de los temas centrales que van a ser de mi conferencia, y una propuesta de ver la posibilidad de si es necesario una reforma constitucional al Estado colombiano. Das Thema des Vortrags von Herrn Morales ist die Notwendigkeit einer Reform der Verfassung Kolumbiens, ein Thema, das jetzt durch die Präsidentschaftswahl hohe Aktualität erlangt hat. Durch die Präsidentschaftswahl gibt es einen tiefen Einschnitt in der Geschichte Kolumbiens, und das zeigt noch einmal die Notwendigkeit, über mögliche Reformen der kolumbianischen Verfassung nachzudenken. En 1991 se da una nueva constitución en Colombia mediante una asamblea constituyente donde participan las diferentes fuerzas, no solamente políticas, sino también movimientos ecológicos de indígenas, negros, raizales,
decir, la multiculturalidad y la dignidad en Colombia, al igual que la participación de los grupos exguerrilleros, como fue el M-19, del cual es el origen del actual presidente elegido. Eso implica una constituyente donde se da el fenómeno de la pluralidad y la participación en la democracia. Die aktuelle Verfassung Kolumbiens ist im Jahr 1991 eingeführt worden, und zwar als Reaktion letztendlich auf einen Anschlag der Terrorgruppe M19, Movimiento 19, der auch der jetzt gewählte Präsident Kolumbiens damals angehörte. Und man hat das zum Anlass genommen, zur Befriedung des Landes eine neue Verfassung auszuarbeiten, in der viele gesellschaftliche Gruppen teilgenommen haben, entsprechend auch der sehr starken Heterogenität in Kolumbien, an der beispielsweise auch teilgenommen haben Vertreter der indigenen Bevölkerung, Vertreter der afrikanischstämmigen Bevölkerung, mit dem Ziel, eine dauerhafte Grundlage für eine friedliche Koexistenz in Kolumbien zu schaffen. De esta Constitución del 91 se crea el concepto de un nuevo Estado, lo que conocemos como el Estado social, el Estado de Derecho y el Estado democrático, conceptos que de una manera u otra fueron también tomados de la doctrina y la escuela del derecho alemán, como es en sí ese concepto del Estado social, basado en lo que se conoce como la dignidad humana o el Menschenwürde, que es conocido en la doctrina. Y así el respeto a lo que es el Estado de Derecho, no solamente en la constitucionalidad, sino también en la legalidad y la convencionalidad, en virtud de que Colombia hace parte de los pactos internacionales y las demás organizaciones de la cual Colombia hace parte y no es ajena en la comunidad internacional, dando así unos conceptos básicos como es el Estado social, la dignidad humana, el Estado de Derecho basado en los principios de la constitucionalidad, legalidad, convencionalidad y un elemento fundamental que es el que esperamos que Colombia se continúe para las próximas elecciones, que es en el Estado democrático, las dos concepciones pilares y fundamentales, que es la pluralidad y la participación. Mit der Verfassung hat man sich auch am deutschen Vorbild orientiert. Es sollte ein demokratischer und sozialer Rechtsstaat geschaffen werden, der die Einhaltung der Grundrechte der Menschenwürde garantiert, und in der Hoffnung, dass das auch jetzt nach dem Wechsel im Amt des Präsidenten so weitergeht, sollen die rechtlichen Vorschriften eingehalten werden, also Legalitätsprinzip, Einhaltung der Verfassung und auch Einhaltung der internationalen Konventionen, die Kolumbien abgeschlossen hat. Esto hace que Colombia pues, sea una de las democracias más estables de América y, lógicamente, la ambición de partidos de extrema izquierda de querer conservar, buscar y forjar para así cambiar el modelo político y el modelo económico. Dentro de las perspectivas que orientaré en la conferencia, simplemente son posiciones personales, académicas, de lo cual pues soy el responsable frente a lo que voy a decir. No compromete la institucionalidad de la universidad que represento. Die kolumbianische Verfassung musste auch immer wieder gegen Angriffe, insbesondere der extrem linken Gruppierungen, verteidigt werden. Und Herr Morales wird jetzt eine Analyse durchführen, die seine eigene Position darstellt, also keinen Anspruch auf Objektivität hat. Dentro de los puntos fundamentales, veremos, por ejemplo, en la nueva Constitución del 91 cómo se incluyen el tema de los Grundrechte o los derechos fundamentales y lo que es los medios de protección, que es lo que se conoce como la acción de amparo o la acción de tutela. Conceptos que de una manera u otra fueron alineados por la Escuela del Derecho Alemán, y un ejemplo de ellos es la constitucionalización de esos conceptos y su interpretación. Die kolumbianische Verfassung enthält ganz ähnlich wie die deutsche einen Grundrechtskatalog, sieht auch eine Verfassungsbeschwerde zum Schutz der Grundrechte vor und Einrichtungen zum Schutz der Grundrechte. Otros puntos importantes de la organización en la Constitución colombiana fue la creación de ciertos organismos como la Fiscalía, la Defensoría del Pueblo,
la Corte Constitucional, que ese es otro ejemplo traído del derecho alemán, el Consejo de la Judicatura y otros con plena autonomía, como es el Banco de la República, la Comisión del Servicio Civil y las universidades. Ja, im Zuge der Verfassungsgebung wurden auch in der Verfassung verschiedene Einrichtungen, Organisationen vorgesehen in Kolumbien, etwa eine unabhängige Staatsanwaltschaft, eine sogenannte Defensoría del Pueblo, also Verteidigung des Volkes, also sozusagen ein Volksanwalt könnte man sagen. Dann auch das Verfassungsgericht, der Verfassungsgerichtshof, letztendlich nach deutschem Vorbild, und eine Justizaufsichtsbehörde, ferner noch die Zentralbank der Republik und auch öffentliche Universitäten. Viele Universitäten sind allerdings, wie ich schon gesagt habe, privat. Entre otros, también se estableció lo que es el Senado Nacional y la Cámara Regional. Esto pues por señalar algunos de los puntos que trae la Constitución del 91 y que son de suma importancia para lo que es hoy por hoy la República de Colombia. Das kolumbianische Parlament besteht aus zwei Kammern. Einmal eine Vertretung der gesamten Bevölkerung und die zweite Kammer eine Vertretung der Regionen. Con esta Constitución del 91, pues se abre el paso a la esperanza para un nuevo país en paz y progreso en todos sus frentes. Sin embargo, el flagelo del narcotráfico permeó todas las capas sociales, económicas, políticas, trayendo consigo un problema muy grave que es la corrupción. Ja, zu den größten Problemen Kolumbiens gehören traditionell der Drogenhandel, Narcotráfico, der letztendlich die gesamte Gesellschaft durchdringt, alle sozialen und wirtschaftlichen Schichten durchdringt und auch die Korruption. La Constitución del 91 hoy por hoy ha tenido 55 reformas, suman más de 105 artículos, lo que ha traído consigo pues una desnaturalización y necesidad de ajustarla para retomar conceptos básicos fundamentales, tales como la separación de poderes, la libertad, la democracia, la estabilidad jurídica y económica, instituciones como la propiedad privada, la libre competencia y la iniciativa, entre otras, que deben tener un ajuste más apropiado para las nuevas realidades. Die Verfassung von 1991 hat in ihren ungefähr 30 Jahren 55 Reformen, 55 Änderungen erfahren, die jeweils man für erforderlich gehalten hat, um bestimmte Grundsätze der Gewaltenteilung, der Erhaltung der Freiheit, der Demokratie, der Stabilität der Justiz und der Wirtschaft und auch das private Eigentum, den freien Wettbewerb und die Privatinitiative aufrechtzuerhalten. Estas instituciones pues también se ven amenazadas por la ola que se ve en América, en especial Centroamérica y Sudamérica, de la ola de la izquierda latinoamericana, que es el llamado comunismo o socialismo del siglo XXI, de la cual pues Colombia pues, no se está escapando, porque pues Colombia es una democracia muy fuerte, hasta días pasados, esperemos qué sucede después del 7 de agosto, donde pues lamentablemente esa izquierda latinoamericana se ha venido alimentando por las organizaciones auspiciadas por el globismo que están en cabeza de George Soros y los partidos de izquierda que vienen de España, Cuba, Venezuela, Nicaragua y ahora Chile y Perú, por mencionar pues algunos de los países donde encontramos este modelo de fracaso, donde están siendo propugnados por los dictadores que pues no vale la pena mencionar y que han llevado la democracia a desmejorarla en América. Auch wenn die kolumbianische Verfassung, die kolumbianische Demokratie eine der stabilsten in der Region ist, hat sie immer wieder Angriffe erfahren, zuletzt auch im Zuge der linksradikalen Welle, die durch Lateinamerika, insbesondere Südamerika, ging, in Venezuela insbesondere, aber auch anderen Ländern, die von verschiedenen NGOs unterstützt wird, aber auch von anderen linken Parteien aus Europa. A Colombia la comparan con el caso venezolano, pero somos muy diferentes en muchos aspectos de la economía.
Si vemos nosotros los ejemplos que se dan frente a los estudios internacionales, Colombia está en un punto medio, mientras Venezuela sí está en un punto pues bastante fuerte de miseria. Lamentablemente, pues nuestros hermanos venezolanos, donde es la potencia en materia de petróleo, pero lamentablemente pues ha obtenido unos momentos políticos que han degradado su política económica y lógicamente el aislamiento del mundo. Colombia, lógicamente, también dentro de sus problemáticas económicas y sociales, no ha sido catalogada dentro de las escalas, digamos, en materia de pobreza, como lo hace el profesor Stephen Hanke, donde ve a Venezuela y Cuba en primera y segunda posición, mientras Colombia ubica una posición 62 entre 156 países que se hicieron el estudio. Es decir, Colombia está en un punto medio, no está tampoco tan grave como pueden verlo algunos analistas internacionales. Kolumbien hat eine Reihe von sozialen und wirtschaftlichen Problemen im Vergleich zu beispielsweise Venezuela, dem Nachbarland, das ja seit schon 2 Jahrzehnten eine kommunistische Diktatur hat, steht Kolumbien aber deutlich besser da nach internationalen Studien, etwa von Steve Hanke, der unter anderem Venezuela und Kolumbien in diese Studie einbezogen hat. Beim Armutsindex steht Kolumbien auf der Position 62 von 156, wohingegen Venezuela ganz unten steht. Ähnlich sieht es auch in anderen Studien aus, wo Kolumbien immerhin eine Mittelposition erreicht, wohingegen Venezuela immer ganz unten steht, etwa bei der Frage der Ernährungssicherheit. El estudio que se realiza en el Economic Intelligence de este año, pero del año pasado, 2021, se realizó un estudio entre 167 países, señalando a Cuba en el puesto 142 y Venezuela en el 151, mientras Colombia ocupó la posición 59. En el ranking de seguridad alimentaria del grupo Economics, entre 102 países evaluados, Colombia se ubica en el puesto 53 y Venezuela ocupa el último lugar. Entonces, eso significa que todas esas estadísticas que podemos ver, 3 de tantas que pueden existir, Colombia hasta el pasado 19 de julio estaba lejos del desastre en que viven esos países socialistas en América, que se encuentran pues gobernados por tiranos, narcotraficantes, corruptos y violentos, pues que no quieren entregar el poder, la tendencia, la línea que tiene pues la izquierda en América Latina. Ejemplos de estos pues deben de servir para que Colombia no se vaya por ese camino oscuro y siniestro de negación de libertades y derechos, situación que en últimas pues está por definirse a partir del 7 de agosto, lo que implica pues que Colombia está en un momento crítico, van a existir unos riesgos que posteriormente vamos a analizar. Ja, auch in anderen Studien, wie schon gesagt, haben Länder wie Kuba und Venezuela Plätze ganz unten erreicht, etwa bei der Wirtschaftsleistung oder eben auch bei der Ernährungssicherheit. Kolumbien bislang in einem Mittelfeld, das heißt, trotz seiner sozialen und wirtschaftlichen Probleme gehört Kolumbien bislang nicht zu den Elendsländern in der Region, im Vergleich zu Ländern wie Kuba oder Venezuela, die von korrupten und auch mit dem Drogenhandel verbundenen Regime regiert werden, steht Kolumbien bislang noch ganz gut. Das ist jetzt die Hoffnung, dass sich das auch durch die Präsidentschaftswahl nicht ändert. Sin embargo, el modelo de libertades económicas de la Constitución colombiana, reconocidas en las normas superiores, han permitido pues, que el sector privado en Colombia esté a la vanguardia pues, de ciertos modelos de negocios con apoyo en nuevas tecnologías. En eso se ha avanzado bastante en América, en especial en Colombia. Un ejemplo de ellos es una firma llamada Rappi, que es un aplicativo tecnológico que por medio de un mandato electrónico sin representación se constituye en una de las marcas con más valor en el Cono Sur, no solo por ser pionera en este modelo de negocio, sino también por constituirse como una fuente de empleo a miles de inmigrantes venezolanos e incluso colombianos, siendo esto una prueba inequívoca de cómo desde lo privado se puede lograr políticas de integración
y solidaria entre naciones, y ver que de una manera u otra, pues el sistema capitalista puede tener fallas, pero no tantas como puede ser en el socialismo. Kolumbien ist zwar im Bereich Wirtschaft oftmals nicht so auf dem Schirm, kann aber durchaus einige interessante Geschäftsmodelle vorweisen. Ein Beispiel ist Rappi, das ist ein Lieferservice mit entsprechender App. Das wurde in Kolumbien entwickelt und hat sich dort gerade jetzt in der Pandemiezeit, aber auch danach sehr stark verbreitet und hat auch dazu geführt, dass viele Flüchtlinge aus Venezuela sind viele Menschen, ungefähr 2 bis 3 Millionen, nach Kolumbien geflüchtet, weil es dort nichts mehr zu essen gab. Und die konnten auf diese Weise dann eine einfache, aber immerhin eine Tätigkeit als Auslieferer für diesen Lieferdienst bekommen. Ein Beispiel, dass man durchaus auch innerhalb der Marktwirtschaft soziale Probleme lösen und Integration fördern kann, ohne auf socialistische conceptos zurückgreifen zu müssen. Visto pues de esta forma tan general, pues los aspectos, digamos, históricos y actuales de lo que se vive en Colombia, pueden darse una serie de propuestas de reforma al Estado, de reforma a la Constitución y de reforma a ciertas instituciones, donde se busca y se propende buscar forjar un concepto más allá del bienestar, y es lo que en voces de la doctrina de John Finich es lo que vamos a llamar el concepto de plenitud humana. Por eso pues voy a presentar unas propuestas que considero son importantes y necesarias para la nueva visión de Estado en Colombia. Herr Morales wird jetzt Vorschläge unterbreiten, die aktuelle Situation in Kolumbien zu verbessern, die Verfassungssituation zu verbessern. Und diese Vorschläge dienen dazu, zum einen natürlich die Verfassung als solche aufrechtzuerhalten, aber auch Menschenrechte zu erhalten und sozusagen ein ganzheitliches Modell zu präsentieren, das gewissermaßen dem ganzen Menschen dienen soll. Del Estado en general cambiaríamos de una constitución unitaria y pasaríamos a un modelo federal, lo que implicaría tener un parlamento con una sola cámara, donde efectivamente allí se designe a un canciller o un primer ministro, donde cada estado federado tendría su propio parlamento y designarían un cuerpo colegiado para lo que es la federación, y allí implicaría que el periodo de estos parlamentarios sería de 6 años, reelegibles únicamente hasta 3, toda vez que en Colombia encontramos congresistas que 40 años, 50 años en la misma, y yo creo que eso es un vicio que hay que acabar de lo que es la democracia. Ein Vorschlag ist aus Kolumbien, dass im Moment ein Zentralstaat ist mit Departementen, die aber zentral regiert werden, natürlich mit Gouverneuren, aber zentrale Durchregierung sozusagen, einen Bundesstaat zu machen mit einem einheitlichen Parlament und einem nationalen Parlament und darüber hinaus Parlamenten der einzelnen Bundesstaaten. Für die Bundesstaaten darüber hinaus, aber nur in Fragen, die die Bundesstaaten betreffen, noch eine Vertretung auf nationaler Ebene. Das Parlament sollte dann auch einen Kanzler und Premierminister wählen. Die Amtszeit sowohl für diese Ämter als auch für die Mitgliedschaft im Parlament sollte auf 6 Jahre beschränkt werden. Es sollte der aktuelle Zustand beendet werden, dass manche Senatoren schon seit 40 Jahren ununterbrochen im Parlament sitzen. Ya en el tema de justicia, implicaría una sola corte, sería una corte federal y las federadas, donde se dividirían en salas según la especialidad. Entonces sería la constitucional, la administrativa, penal, civil, comercial y agraria y laboral, vitalicias, como sucede en el caso americano, pero hasta los 75 años, y para ser elegido magistrado de una de las salas sería mínimo con 50 años, dedicación exclusiva en la rama judicial, no otras actividades, porque lamentablemente en Colombia los jueces también se dedican a ser profesores y se van jueves, viernes, sábado a dictar clases,
y descuidan por la tarea judicial. Eso implicaría entonces esa dedicación exclusiva en tareas. Por otro lado, se buscaría y se forjaría el presupuesto propio y único para la rama judicial, ampliando también el número de jueces para las especialidades anteriores, ampliar las tareas de los árbitros a nivel de competencias municipales y de circuito. Ein weiterer Vorschlag ist, ein einheitliches höchstes Gericht zu schaffen, das dann verschiedene Kammern für die einzelnen Bereiche wie etwa Verwaltungsrecht, Strafrecht, Zivilrecht hat. Das Mindestalter für die Stelle als Richter in diesem nationalen Gerichtshof wäre 50 Jahre und eine Verpflichtung, sich ausschließlich dieser richterlichen Tätigkeit im nationalen Gericht zu widmen, ohne mit Nebentätigkeiten sich noch beschäftigen zu dürfen, wie das aktuell der Fall ist, und darüber hinaus auch Ausbau der Gerichtsbarkeit auf lokaler Ebene. Para finalizar el tema de la rama judicial, se debe indicar, por un lado, la carrera administrativa basada en el mérito, y la otra, que es un tema muy fuerte para los juristas y para los jueces, es la prohibición de lo que se llama el activismo judicial, es decir, dejar ya el gobierno a los jueces. Ein weiterer Vorschlag ist die Besetzung der Ämter nach Leistungen und darüber hinaus ein Verbot des sogenannten Richteraktivismus. Frente al tema económico, aquí pues vienen bastantes temas de interés, pero por la brevedad del tiempo lo haremos simplemente de mención. Verbigracia a la garantía a la propiedad privada, ya que esta es la piedra angular del sistema económico. Soy del concepto del derecho alemán de que la propiedad privada debe ser un derecho fundamental, tal como lo establece la Constitución de Bonn de 1949, y a su vez, derecho fundamental, el concepto de lo que es la iniciativa privada y lo que es la libertad económica. Darüber hinaus muss es eine Garantie des privaten Eigentums und der privaten Initiative als Grundlage für die bestehende Wirtschaftsordnung geben. Las funciones de banca central pues continúan en el Banco de la República con la autonomía que hoy tiene. Darüber hinaus soll es dabei bleiben, dass es eine Zentralbank, eine Bank der Republik mit autonomer Stellung gibt. Ya frente al tema de juzgamiento de funcionarios, se establecería un tribunal federal de aforados para juzgar y sancionar a miembros del Parlamento Federal y Federado, los magistrados de las diferentes salas, el canciller o primer ministro, al igual que los altos funcionarios federales, como los ministros, miembros del Banco de la República y otros cargos de elección popular a nivel regional. Darüber hinaus sollte es eine eigenständige Gerichtsbarkeit geben für Verfehlungen von Mitgliedern des Parlaments, von Mitgliedern der Regierung und auch von Richtern. Un tema que no está aquí anotado y que me hace pensar y que es fundamental es establecer lo que se denomina las Ewigkeitsklausel, las cláusulas pétreas o cláusulas de perpetuidad, verbigracia en el concepto de la democracia, visto en la pluralidad y la participación, con la copulativa I, pluralidad y participación. No como sucede en los países socialistas, donde hay participación, más no pluralismo. Esto es con el fin de mantener incólume la democracia e incluso la libertad económica. Darüber hinaus die Einführung einer sogenannten Ewigkeitsgarantie in der Verfassung, wie wir das auch im deutschen Grundgesetz haben, insbesondere für das Demokratieprinzip und auch das Prinzip der pluralen Beteiligung, das heißt also nicht nur einseitige Beteiligung wie in sozialistischen Staaten, sondern dass es bei der Beteiligung an demokratischen Entscheidungsfindungen immer Pluralität, also Berücksichtigung aller Interessengruppen gibt. Ya entrando pues a mirar la realidad de Colombia con lo que sucede en la elección pasada, considero que el nuevo gobierno debe orientar
y ejecutar ahora sí una profunda reforma pues a la estructura del Estado, pues la cual debe tener pues unos estudios serios, fundamentales y de racionalización y así garantizar y buscar la eficacia de la función administrativa y de una manera u otra también reducir el gasto público, toda vez pues, que Colombia gasta bastante dinero en temas que no son de inversión social, sino en temas que de una manera u otra son de la vanidad de un gobierno. Die neue Regierung sollte sich bemühen, eine solche Strukturänderung der Verfassungsstruktur durchzuführen, der Staatsstruktur durchzuführen und darüber hinaus sich auch um eine starke Reduzierung der Ausgaben bemühen. In der Vergangenheit sind viele Ausgaben getätigt worden, die nicht unmittelbar mit Staatsaufgaben zusammenhängen. Esto implica, pues, de una manera u otra, eliminar esa duplicidad de funciones, tareas, competencias que se tienen en los diferentes niveles de la administración en el orden nacional, departamental, distrital, municipal, es decir, subregional. Y esto pues es reducir de una manera u otra la estructura del Estado y mantener la funcionalidad más racional y más eficiente y de esta manera actuar pues de acuerdo a la demanda de un Estado moderno que pues debe asumir unos nuevos retos frente al nuevo milenio. Darüber hinaus sollte die Verwaltungsstruktur stark verschlankt werden und insbesondere Doppelzuständigkeiten, wie sie bis jetzt in der Verwaltung bestehen, beseitigt werden. Esta estructura nueva, o la nueva estructura, debe darse de acuerdo a la nueva gerencia pública, donde se encuentren ajustados a los servicios de la comunidad y apta para atender las necesidades y aspiraciones, pues que al mismo tiempo pues, se requieren para atender las tareas públicas y las necesidades de los ciudadanos. Lógicamente, esto implica dar oportunidad también de demanda a los principales problemas que se aquejan o que aquejan en la nación colombiana. Es decir, debe haber una estructura que se ajuste a una Colombia nueva en el sentido de ver esas necesidades de las poblaciones que se encuentran con necesidades básicas, acercar más el Estado a la comunidad, pero de una manera tal que no se vuelva dependiente de este, es decir, que no encontremos un welfare state o un estado de bienestar permanente, toda vez que esto conlleva que las finanzas públicas no puedan cumplir esos cometidos estatales. Darüber hinaus sollten Konzepte einer Public Governance entwickelt werden, damit der Staat seine Leistungen stärker auf die Interessen und Bedürfnisse der Bürger zuschneidet, rationalisiert und auf diese Weise auch dazu beiträgt, dass dauerhaft Mittel zur Verfügung stehen für die Sicherstellung eines Sozialstaats. Bueno, entonces hay que entender que en Colombia la organización estatal debe ser apta para resolver los principales problemas del país, que deben ser al mismo tiempo el objetivo básico de las políticas de gobierno. ¿Cuáles son? Combatir el narcotráfico, la corrupción, la violencia, la inseguridad y el desorden, el caos, la falta de presencia estatal y, lógicamente, implica de llevar bienestar. Die zentralen Ziele des Staates sollten sein, die schlimmsten Probleme, die das Land hat, zu bekämpfen. Das sind der Drogenhandel, die Korruption, die Gewalt, die Unsicherheit, die Unordnung und auch der Mangel an Präsenz des Staates. Esto implica entonces cómo Colombia también tiene que combatir la subversión, el paramilitarismo y la delincuencia común organizada que se encuentra y que están afectando pues, el principio democrático y a su vez la convivencia, no solamente en las ciudades, sino también en los pueblos, en las regiones, donde pues, se pierde la ilusión y se pierde la esperanza. Toda vez que esa violencia pues, genera desplazamiento e incertidumbre. Die Gewalt sollte nicht nur in den Städten bekämpft werden, sondern auch und gerade auf dem Land, wo viele
Menschen keine Perspektive sehen und wo es besonders wichtig ist, die staatliche Ordnung aufrechtzuerhalten. Bueno, entonces, ya para ir concretando, debe indicarse primero pues que se debe diseñar una organización que actúe pronto para recuperar el concepto de la dignidad humana y los demás principios y valores para garantizar los derechos fundamentales, los cuales también son de suma importancia en la Constitución, los derechos individuales, los derechos colectivos, para restablecer el concepto de lo que es el imperio de la ley, de la autoridad y del orden, para así acabar con la impunidad, la injusticia, para procurar la aplicación de la ley, imponiendo verdaderas sanciones y restableciendo los derechos a las personas que se le han afectado los derechos, los mismos. Der Staat sollte so organisiert sein, dass er in der Lage ist, die Menschenwürde in allen Teilen des Landes zu schützen und die zentralen Werte und Prinzipien aufrechtzuerhalten, die Grundrechte, die Rechte des Einzelnen und auch Kollektivrechte, die Herrschaft des Rechts wiederherzustellen, auch die Autorität des Staates wiederherzustellen und auch für eine wirkungsvolle Strafverfolgung Sorge zu tragen. Se debe diseñar una estructura que restablezca la justicia para un país en el cual impone su ley, puesto que vivimos con unas épocas de barbarie, digámoslo así, sin Dios, sin ley y sin autoridad. Se debe diseñar una estructura para un país del cual requiere de esa autoridad y esa estabilidad jurídica para poder buscar fortalecer la democracia. Se debe diseñar una organización estatal que combata, se reduzca y ojalá elimine la delincuencia, la corrupción, mientras que el narcotráfico sigue tan rampante que el resto de la delincuencia común hace lo que quiera, asesina, viola y extorsiona. Ese es uno de los flagelos más grandes que tiene mi país. Die staatliche Struktur sollte dazu in der Lage sein, Gerechtigkeit wiederherzustellen und das Recht durchzusetzen, mit der Barbarei zu enden, wo es in Teilen Gesetzlosigkeit und fehlende Herrschaft oder fehlende Autorität des Staates gibt. Es müssen die Hauptprobleme wirksam bekämpft werden. Das ist die Kriminalität, der Drogenhandel und die Gewalt. Se ve una situación crítica afrontando una grave perturbación del orden público que socava o aminora la estabilidad institucional, que derrumba día tras día la seguridad del Estado, que definitivamente altera la convivencia pacífica, pues ni siquiera existen las condiciones necesarias para el ejercicio de los derechos y las libertades públicas, ni nadie puede asegurar, ya que los colombianos convivamos en paz. Die Situation ist in vielerlei Hinsicht nach wie vor so, dass die wirksame Durchsetzung der Rechte der Einzelnen nicht sichergestellt sind und dass ein friedliches Zusammenleben der Kolumbianer nicht möglich ist. Se vive en un país en el cual se ha alterado el orden público, político, económico, social y ecológico de la nación, en donde la soberanía está en peligro y con ella la integridad del territorio y del orden constitucional. En una frase cierta, pero muy contundente, debemos admitir entonces que estamos en guerra. Y mientras ella persista, mientras ella no cese y se restablezca el orden, no será posible gobernar un país con unas instituciones y con unos instrumentos diseñados para tiempos de paz. Necesitamos unas instituciones que restablezcan el orden, la seguridad y la tranquilidad de los ciudadanos. Das Land befindet sich in einem starken Wandel. In Teilen des Territoriums ist die verfassungsmäßige Ordnung nicht mehr sichergestellt und diesem Problem kann man letztlich nicht beikommen durch Instrumente, die für Friedenszeiten gedacht sind, sondern es bedarf wirksamer Instrumente, um die Sicherheit und Friedlichkeit des Zusammenlebens im gesamten Land sicherzustellen.
Ya para terminar este punto, necesitamos pues unas instituciones no solo para ampliar los servicios y atender otras necesidades, sino para que reconstruya la infraestructura, para que rediseñe el país, para que restablezca lo que está siendo arrasado. Das kann nicht dadurch erreicht werden, dass weitere staatliche Leistungen gewährt werden, sondern dass die nicht mehr intakte Infrastruktur hergestellt wird. Ya para entrar ya en conclusiones y entrar a lo que pasó el 19 de junio con la elección del nuevo presidente, vemos que donde este candidato ganó, viendo el mapa de Colombia, pues gana en los lugares donde sí, efectivamente, hay que entender que hay pobreza, que hay inequidad, hay abandono, violencia y que hace parte del día a día de lo que es la realidad que debemos de aceptar. Pero todo eso ha sido un producto de la corrupción generalizada y de del mismo narcotráfico. Sé que a todos nos invade pues una gran incertidumbre sobre lo que va a pasar con el aparato productivo, con la economía, las empresas, el rumbo de lo político, el tema monetario, en sí, pues, el tema económico. Es aquí donde el presidente electo tiene una carga enorme para favorecer a las comunidades más pobres y tratar de llevar al país por el mejor camino, sin desmejorar lo que es la economía ni romper los equilibrios que debe tener el mismo concepto de empresa. Die Wahl vom vergangenen Sonntag hat gezeigt, dass der neue Präsident Gustavo Petro vor allen Dingen in Regionen gewählt worden ist, in denen es viel Armut gibt, wo die Vernachlässigung, Ungleichheit und Gewalt zum Alltag gehören. Der neue Präsident es ist ungewiss, wie jetzt die neue Regierung sein wird. Der neue Präsident muss aber vor allen Dingen sicherstellen, dass die Situation der Armen verbessert wird und dabei aber auch das Gleichgewicht zwischen Staat und Privatinitiative, privater Wirtschaft aufrechterhalten. Debemos pues tener a nuestras empresas generando riqueza, empleo, pagando impuestos para combatir la pobreza. Ese es uno de los objetivos fundamentales de lo que es la libertad económica, porque pues hay que entender que el país no lo hace un presidente, lo hacemos todos quienes vivimos en la nación. Las empresas y todos nosotros, toda la comunidad colombiana, debemos de liderar pues todo este proceso. Pues una tarea más fuerte ahora y es sembrar pues optimismo, concentrándonos en salir avante, redefiniendo estrategias y cambiando las propias políticas empresariales más basadas en propuestas más humanas y menos disociativas. Debemos bajar las diferencias y las divisiones, pero seguir manteniendo nuestro criterio y carácter, elevando nuestros discursos, porque todavía seguimos teniendo democracia. La nación la hacemos todos. Es müssen Bedingungen für Wirtschaftsunternehmen geschaffen werden, die es gestatten, Reichtum zu schaffen und damit die Armut zu bekämpfen. Dabei dürfen die bisherigen Grundlinien der Politik aber nicht verlassen werden. Es darf also nicht weniger einigend die Politik sein, sondern die Politik muss darauf ausgerichtet sein, dass alle sich an dieser Aufgabe beteiligen und die Demokratie aufrechterhalten wird. Hoy triunfa la otra Colombia, que mayoritariamente no es como nosotros o la otra parte. Y esa es la importante lección que hay que entender. De ahí parte el cómo debemos acercarla para converger, porque si nos vamos a lo profundo, es más lo que nos une que lo que nos divide, y es ahí donde debemos liderar. Es hat jetzt ein anderes Konzept in Kolumbien bei der Wahl gewonnen, aber es sollte nicht aus dem Auge verloren werden, dass es mehr gibt, was die Kolumbianer eint, als was sie trennt. Hoy no es un día para celebrar nuestra victoria, pero quizá debemos entender
que el 50% de Colombia no aguantaba más y se dejaron en gran parte seducir por ese cambio. Y la verdad, no tenían nada que perder. De la única forma para seguir trabajando con esta manera tan enérgica que nos identifica es amando a nuestro país y acoplándonos en la manera de lo posible a las nuevas responsabilidades que debemos de asumir para no quedarnos afuera. Es ist heute kein Tag zum Feiern, denn man muss erkennen, dass 50% der Kolumbianer mit der bisherigen Situation nicht mehr zufrieden waren und letztlich auch mit ihrer Wahl nichts zu verlieren hatten. Die einzige Form ist, weiterzuarbeiten mit der Eigenart, die den Kolumbianern, mit der Energie, die den Kolumbianern eigen ist, um auf diese Weise gemeinsam aus der Situation herauszukommen. En este momento del país debemos mantener la calma y ahondar en la reflexión. Que la sabiduría hoy más que nunca nos guíe para generarle valor a nuestro país, que es el que le estamos dejando a nuestros hijos y a las próximas generaciones. Muchas gracias. In diesem Moment heißt es, Ruhe zu bewahren und nachzudenken, denn die Besserwisserei hat nie größere Werte erzeugt. Und ja, muchas gracias, vielen Dank. Gibt es von Ihrer Seite Fragen an Herrn Morales? Bitte. En la estructura del Estado, ¿cuál sería? ¿El cambio de estructura está? Perdón, un poco más alto que no te escuché. Cambiar solo una cosa. Una. Una cosa. Como en el sistema, en la estructura del Estado, ¿cuál sería? Para mí, la democracia, para mí sería incólume y sería perpetua la pluralidad de participación. Si no hay democracia, no hay libertad. Para mí, primero será la democracia. Lo más importante en la vida social es la democracia. Si hay democracia, hay libertad. Si hay libertad económica, hay propiedad privada, hay derechos fundamentales, derechos colectivos, etc. Die Frage war, wenn nur einen Aspekt ändern könnte an der kolumbianischen Verfassung, was würde er ändern? Eine Ewigkeitsgarantie für das Demokratieprinzip, denn die Demokratie ist die Grundlage für Freiheit. Ohne Demokratie gibt es keine Freiheit. Muy buena pregunta. Muy esencial. Weitere Fragen? Ahora que soy vicepresidente, hay muchas especulaciones sobre para cuántos años está en el poder. Y allá, digamos, otra vez la pregunta de cambios de la Constitución que podrían ser de forma más sencilla, pero también más profunda a través de una constituyente. Entonces, ¿qué consideras, John Jairo, que una constituyente puede haberla y si es bueno para la democracia colombiana tenerla en esta situación? Die Frage war, jetzt als der neue Ministerpräsident gewählt worden ist, gibt es viele Spekulationen darüber, für wie viele Jahre er gewählt worden ist. Er ist gewählt nach der Verfassung für 4 Jahre und wieder war es verboten. Deshalb ist die Frage, wie schätzt John Jairo die Möglichkeiten einer Verfassungsänderung diesbezüglich und der Weg der Verfassungsänderung ist normalerweise, wenn es um so tiefgreifende Änderungen geht, durch eine Assemblée Constitucional, also eine verfassungsgebende Versammlung. Also die Frage war, wird es kommen und welche Bedeutung wird es für die Demokratie? Vale. Tomo agua para dar respuesta, porque la pregunta es compleja y difícil, ¿sí? Primero que todo, pues, ¿es importante que se den unas reformas al Estado colombiano? Sí. ¿De qué manera dar las reformas? Siempre y cuando garanticen elementos fundamentales como es el Estado social, el Estado de Derecho y el Estado democrático y el respeto a la propiedad privada, el respeto a la libertad económica, el respeto a los derechos fundamentales,
el respeto a la pluralidad y la participación. Que el tema de perpetuarse en el poder, sí, es la costumbre que tienen los partidos de izquierda, no solamente en América, sino en el mundo. Ese es el problema que se ve y se visualiza en Colombia, porque no sabemos si en 4 años habrán elecciones o si en 4 años vamos a estar en la misma situación de Venezuela o peor, o al igual que Nicaragua, o peor, o estaríamos en el camino de un desastre para la libertad, para la economía colombiana, incluso para todas las instituciones del derecho colombiano. Es un problema ahora ver si este gobierno, que posiblemente llame a una constituyente para efectos de hacer reformas, para ajustarse, lógicamente, a lo que quiere. Pero eso es lo que tenemos que evitar si se da una constituyente, donde las personas que, digamos, piensan diferente también tengan oportunidad y se hagan parte de ese proceso democrático. Y considero que es el elemento fundamental para que Colombia se mantenga en democracia. Lamentablemente, hoy por hoy con esa ola del socialismo en América, están conllevando a que Colombia sea la cereza del pastel. Somos tan apetecidos que si ya el socialismo ingresa en Colombia, ya es un gran avance para esa ideología. Esperemos que efectivamente entregue el poder en 4 años. Si se da la constituyente, que se dé siempre y cuando las reformas se ajusten a la garantía y respeto de los derechos fundamentales, de las libertades, de la propiedad, de la iniciativa privada, de la libertad del pensamiento, etc. Porque sería muy grave la afectación a este tipo de conceptos que de una manera u otra es la institucionalidad en el derecho colombiano. No sé. Ja, die Frage ist in der Tat, ob der aktuelle Präsident nach 4 Jahren, wie das in der Verfassung vorsieht, die Macht abgibt. Es gibt Tendenzen in Lateinamerika, das nicht zu tun. Venezuela, Nicaragua sind Beispiele. Und wie man die Verfassung ändern kann, wäre in der Tat eine verfassungsgebende Versammlung. Und da wäre wichtig, dass man die zentralen Werte Demokratie, Freiheit, Schutz des Privateigentums, Redefreiheit schützt, Grundrechte, generell die Grundrechte schützt. Das wäre von ganz zentraler Bedeutung. Y la última pregunta de mi parte. ¿A ti te gustaría, estarías dispuesto a participar en una tal constituyente para asegurar estos valores que mencionaste? Also gefragt, ob er an einer solchen verfassungsgebenden Versammlung mitwirken. Bueno, no soy político, soy académico. Fui candidato a la Corte Constitucional Colombiana. Lamentablemente el sistema no me dejó llegar. Perdí por 3 votos. Estuvo el gobierno prácticamente en un filo de un abismo. Lógicamente, pues, esas posiciones no gustan, porque pues, son posiciones que son coherentes, lógicas, y se mantiene una línea de la garantía a la institucionalidad, al derecho, somos abogados, y lógicamente, si se pone en peligro la democracia y la libertad y esos derechos fundamentales, la conquista que hemos hecho nosotros durante 200 años de democracia, yo aceptaría el reto y sería un candidato por la academia para ser miembro de una constituyente de Colombia y defender esos principios pilares, como son la dignidad humana, lo que es el principio de la legalidad, lo que es la pluralidad, lo que es la participación y en general el respeto a los poderes públicos, la división de poderes, la garantía de derechos, el respeto a los tratados internacionales, el respeto a la persona y ante todo dignificar al ser humano y combatir la corrupción, combatir el narcotráfico y combatir la pobreza y la miseria, que es un concepto mínimo de lo que decía John Finch de la plenitud humana, que es el concepto fundamental por lo cual se da una sociedad como la nuestra.
Herr Morales sagt, er ist kein Politiker, sondern Jurist, aber hat schon einmal kandidiert als Richter am Verfassungsgerichtshof Kolumbiens und hat nur um 3 Stimmen die erforderliche Mehrheit verfehlt. Er hat seine klaren Linien, Verteidigung der genannten Werte, Grundrechte, Einhaltung der internationalen Verträge, Schutz der Person, und um diese Werte zu verteidigen, wäre er auch bereit, die Herausforderung anzunehmen, an einer solchen verfassungsgebenden Versammlung mitzuwirken. Entonces, otra vez, muchísimas gracias, Juan Claro, por esta ponencia muy interesante, por esta perspectiva muy interesante para los estudiantes. Colombia, la situación en Colombia después de estas elecciones históricas. Y muchísimas gracias otra vez. Muchas gracias.